Seperti mana kita janjikan mula kita nak masih bicara soal pendidikan, tetapi beramai yang membangkitkan untuk minta saya jelaskan dengan lebih mudah mengapa saya menegur Menteri Kewangan bila dia gunakan unjuran Fitch tentang pertumbuhan ekonomi tahun 2021 tahun depan 5.8%. Ini dia pilih satu walaupun semua yang lain tidak bersetuju. Umpamanya saya nak sebut kalau tak salah MIER, Badan Penyelidikan Ekonomi kita meletakkan masih negatif 4%. Tetapi ia tertakluk juga dengan apa yang berlaku sekarang. Sekarang masih, walaupun kita tak kata lockdown, tapi ya masih pembatasan ini berlaku, kawalan keselamatan masih berlaku, kilang-kilang masih ditutup, sekolah masih belum dibuka. Jadi dia lebih lama daripada yang dijangka, dan kita belum pasti bila akan berhenti, dan kalau berhenti pun tentu tidak seperti biasa. Ini apa yang pernah disebut oleh pakar politik, sains politik sebagai post normal times. Dia tidak akan normal lagi dah. Cara kita kontak, keperluan untuk digital ekonomi, online, itu kan lebih meningkat, dan kesedaran kita, keprihatinan kita tentang masalah kesihatan, masalah berkaitan keselamatan itu lebih daripada dulu. Jadi oleh demikian saya nak ulang apa yang saya sebut begini, Bank negara sebut tahun ini ada contraction, maknanya negatif. Andaiannya kalau keadaan baik serta-merta, ada kemungkinan naik pertumbuhan ekonomi sedikit tahun depan. Tetapi belum ada kepastian. Saya bagi semalam dua alasan. Pertama, masalah COVID ini masalah universal. Belum ada negara selain daripada negara China yang nampak mula bergerak lepas daripada kongkongan ini. Keduanya, Malaysia ini negara perdagangan, trading nation. Trading nation ini dia kena ekspor. Ekspor ke mana? Jadi ada masalah tenaga pembeli, ada pengeluaran, ada ekspor. Semua ini terjejas. Dan sekarang ini yang bangkitkan masalah juga adalah industri kecil dan sederhana. Dan ini kita ulang kerana walaupun ada bantuan dan penyelesaian kerajaan, tetapi ia belum dapat memberikan satu gambaran yang positif. Dan kalau ini terus berlaku, ia dibimbangi akan tambah menjejaskan. Kalau keadaan begini, katalah ini bulan April, bulan Mei, Jun kita boleh merangkak, bulan Julai, Ogos kita boleh bertapak, itu masih dalam keadaan yang sangat rendah, sebab keupayaan kita untuk ekspor ke Amerika, ke Eropah, ke China, ke India itu sangat terbatas. Kan semua ekonomi ini di negara-negara tersebut menghadapi kemelesetan ataupun pertumbuhan yang sangat rendah. Jadi permohonan dan permintaan itu juga akan terjejas. Jadi saya dalam hal ini saya ambil bagi pandangan yang agak keras sedikit, sebab saya tidak suka dan tidak setuju ekonomi ini dipermainkan dari segi politik untuk melunakkan, tetapi tidak benar. Cakap soal pertumbuhan mungkin akan 5%. Orang tak kerja ratusan ribu. Ini anak-anak yang keluar ni sekarang di universiti yang akan menjadi penganggur begitu banyak. Ramai yang mula bekerja diberhentikan. Walaupun kerajaan kata bagilah allowance 600 lah begitu begini. Semua ini ada kesannya sedikit, tetapi kita lihat daripada angkanya membimbangkan. Kita ada saudara mara, tanya aja. Yang dah bagi tahu ini akhir bulan. Kalau yang sementara, yang intern out. Jadi oleh demikian saya rasa tumpuan kita ialah untuk menyatakan baik negara kita hadapi masalah,
kita akan hadapi kemelesetan. Kalaupun naik tahun depan itu sangat sedikit, maka ada beberapa langkah segera dan tegas yang harus dilakukan oleh kerajaan. Dan tindakan-tindakan ini mungkin sedikit menyulitkan. Tapi kalau kita berikan tahun depan dah tahun 5%, orang tak payah bimbang lah, beberapa bulan lagi keadaan sudah lumayan. Ini orang yang hidup terpekai dengan angka pun jadi masalah. Dan saya umpamanya tengok ni soal unjuran tentang pengangguran, itu suatu yang membimbangkan di negara kita. Angka-angka ini saya tidak bermaksud untuk ulas di sini, kerana yang diminta ialah untuk memberikan penjelasan yang lebih mudah kepada awam tentang kedudukan ekonomi yang rumit dan memerlukan kerajaan bertegas. Tetapi kalau tegas dia bermakna 70 menteri dan timbalan menteri belanja seperti biasa, dan rencana politik seperti biasa, saya tidak fikir ini pimpinan dianggap bertanggungjawab. Terima kasih. Kita jumpa esok insya-Allah. Malam Isnin ini kita selalunya adakan bentuk selawat dan tazkirah, tetapi saya harap kawan-kawan dapat ingat dan fikir semula beberapa keputusan. Ada setengah kata kita ini terlalu lembut, teguran saya ada yang kata terlalu keras. Itu tak apalah pandangan-pandangan, tapi ada juga maki hamun seperti biasa. Itu laskar upahan ni biasalah, itu tak, saya pun tak jadi masalah sangat, ya. Tapi saya juga ambil kesempatan untuk menjelaskan beberapa isu secara ringkas tadi, dan juga soal ekonomi ini. Ekonomi ini tentang unjuran, dia ada hubungan, ya. Kalau kita kata unjuran kita 2% tahun depan, ini kita tahu ada masalah. Kalau kita bagi tahu 5.8% itu lebih baik daripada keadaan sebelum Covid. Sebelum Covid itu 4.3. Hebat sangat tu, ya? Kalau betul, alhamdulillah. Tapi kalau unjuran kita itu pakai unjuran politik yang akan jadi mangsa, bukan menteri, rakyat di bawah. Jangan kita permainkan isu ini. Sebab itu saya ulang malam ini tentang isu pertumbuhan. Mudah-mudahan ia dapat memberikan sedikit pencerahan yang amat diperlukan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.